hkaˇ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyiˉ taw teˇ taw k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ e te neꞈ daꞈ le, aˉ meh aˉ tawˇ k'o maˇ daꞈ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ a sheh htaˇ yaˇ pawehˇ cawˬ leh le, liꞈ henˇ cawˇ yaꞈ laˬ ve งานประจำปี k'o naˉ, yaꞈ puiˉ a โชเฟอร์โดยสาระจากข้าบอย le teˇ pawˆ k'ai shaˍ. Teˇ pawˆ suhˉ ve hko suhˍ guiˇ laˇ te chehˇ ve le, บรรยากาศ maˬ mehˍ le. Oˬ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ ngaˬ chaw teˇ taw maˇ k'oˆ le naˍ le, chaw kaꞈ teˇ taw chi a ไนท์บาซ่า le, ไนท์บาซ่า k'ai chehˇ ve daꞈ jaˇ miˬ nyi nyi sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chi lehˬ le Ceˇ maiˍ venˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Aˬ miˍ chi chi hk'e cawˬ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpaw a ve pawehˇ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ cawˇ leuˉ leh pawehˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, Ceˇ maiˍ venˇ kaꞈ awˬ kiˇ shawˍ a ve naˉ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve le awˬ kiˇ shawˍ leh le teˇ pawˆ chaw kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tawˆ e le, ประตูท่าแพ tawˆ e ve le. Te leh mvuhˇ awˬ สวนบัวหาด hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ le, สวนบัวหาด hpawˇ daꞈ jaˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ. Ha nyi laˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ suhˉ ve hko suhˍ guiˇ laˇ te chehˇ ve. Ha nyi laˇ-oˬ le, ha nyi laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ aˉ g'a te a laˇ-oˬ mehˍ. Loˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ aˉ g'a te a laˇ-oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ Ceˇ maiˍ venˇ k'awꞈ suhˍ guiˇ laˇ ve. Te yaꞈ puiˉ haˉ งานไม้ดอกไม้ประดับ le awˬ lawˉ pui te haˉ taˍ ve hpaw pawehˇ te peuˬ law le, yaꞈ sheh yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yaꞈ pawehˇ te kawꞈ nyi chehˇ leh le. Hkawꞈ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ law mehˍ, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le. Hkiˍ hkiˍ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi lehˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o chi hk'e k'ai ve le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ประตูท่าแพ le, Ceˇ maiˍ ve yehˬ miˉ hpiꞈ lonˉ le. Ceˇ maiˍ ve yehˬ miˉ hpiꞈ teˇ hpiꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ le, cheˇ a lo, suhˉ ve daꞈ jaˇ mehˍ. Cheˇ le a yiˉ yaˇ k'ai shaꞈ ca hk'a vo, kaˇ kaꞈ hk'e, yawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ te ve yaꞈ puiˉ le. Ceˇ maiˍ venˇ suhˍ guiˇ laˇ ve chaw ประตูท่าแพ k'oˆ ve chi teˇ taw yoˬ le. Kaˇ laˇ peh jaˇ ve, hehˆ paˍ kaˇ laˇ peh jaˇ le chi teˇ taw. Kaꞈ a ciˉ cehˇ hk'aˇ law le, a ciˉ cehˇ hk'aˇ law. Eˬ, meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Teˇ hkui le mvuhˇ สวนบัวหาด le oˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ chaw yaˇ miˇ haˉ tiꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ti ceˇ. Mvuhˇ kaꞈ k'o, suhˉ nyi bon laˇ k'o mvuhˇ chaw yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ ve ceˇ oˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ. A shu le naˍ maˇ suhˍ le. Laˇ huˍ ma law k'oˆ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo บรรยากาศ suhˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui le chaw คูเมือง naˉ, ceˇ tuˉ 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 tcuh ve le. Chi teˇ ceuˬ รถตุ๊กตุ๊ก kaꞈ maˇ g'a hehˍ ceˇ, chaw peh jaˇ leh le รถตุ๊กตุ๊ก Laˇ huˍ hkawˇ k'o maˇ k'oˆ le รถตุ๊กตุ๊ก mehˍ law pa. A maˇ k'oˆ le Laˇ huˍ hkawˇ รถตุ๊กตุ๊ก Laˇ huˍ hkawˇ รถตุ๊กตุ๊ก k'o ceh k'o รถตุ๊กตุ๊ก ehˉ k'o cawˬ ve. รถตุ๊กตุ๊ก le รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก k'oˆ ve kaˇ laˇ kaˇ laˇ maˇ kaꞈ. Teˇ hkui teˇ yehˬ ve laˇ. Chi teˇ taw le, a lo, heꞈ nyi sheˍ mehˍ. Kaˇ tuˉ tuˉ k'oˆ ceh laˇ k'o hk'e k'o, tuˉ tuˉ kaˇ k'oˆ ceh. Kaˇ, มอเตอร์ไซค์ kaˇ yaw ve le, มอเตอร์ไซค์ kaˇ yaw ve teˇ yanˇ nyi kaˇ laˇ guˇ tuˇ chehˇ le mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, chi teˇ taw mehˍ taˍ k'ai ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo suhˉ ve le, viˆ ve pawehˇ lonˉ k'o naˉ le มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve le. Eˬ, le chi teˇ hk'aˇ taˍ loꞈ e ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, daꞈ ve awˬ viˆ, suhˉ ve k'oˆ ve awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ aˉ g'a chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Chi lehˬ คูเมือง yoˬ le, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ คูเมือง le. Guiˇ laˇ mehˍ, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo. A lo, daꞈ jaˇ le บรรยากาศ. Chaw yaˇ miˇ haˉ suhˍ daꞈ leh guiˇ k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ a le, oˇ งานไม้ดอกไม้ประดับ awˬ suhˍ guiˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui k'ai chehˇ ve le, ไปเที่ยวไหนคะ JNN k'oˆ leh, เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ ไปเที่ยวสวนบัวหาดนะคะ สวนบัวหาด k'oˆ ve le, สวนบัวหาด suhˉ ve hku. Teˇ hkui oˇ ve te chehˇ ve le, มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve mehˍ le, oˇ nyi le, กำแพง le, Ceˇ maiˍ ve กำแพง. ประตู Chi kaꞈ ประตูเชียงใหม่ teˇ kaꞈ yoˬ le, chaw paˆ kaꞈ. ประตูเชียงใหม่ k'oˆ a, ประตูท่าแพ law. A sheh ประตูท่าแพ ceˇ yiˍ miˉ hpiꞈ, awˇ hpiꞈ cawˬ ve le, awˇ hpiꞈ. A sheh ประตูท่าแพ chaw ประตูเชียงใหม่ mvuhˇ hpeuꞈ le, chaw tcuh cawˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o shu guˇ ve le, oˇ suhˍ le guˇ ve mehˍ. Chaw guˇ maˇ jaˇ mehˍ, chi teˇ tcuhˉ nyi nyi sheˍ. Suhˆ ve hk'a bon cawˬ kuiˬ maˇ gaˬ heꞈ le, yaꞈ puiˉ oˇ hk'aw lo e tuˬ te ve, yaꞈ puiˉ lehˬ hk'a gaˬ loꞈ e ve yoˬ maˇ gaˬ k'o. Maˇ hpehꞈ le, awˬ hk'aw tcuhˉ taˇ htawꞈ maˍ laˇ le, บรรยากาศ suhˆ ve hk'a maˇ daꞈ ve le. Awˬ hk'aw juˇ loꞈ e. Oˇ awˬ hk'aw suhˆ ve ca htawꞈ maˍ piˇ awˬ jaˇ awˬ ceh aˉ mawˬ ve a. โทรศัพท์ yuˬ k'ai nawˬ, iPad teˇ maˬ yuˬ k'ai. ลูกไปกับแม่ไหม Ngaˬ geh teˇ g'aˇ kaꞈ shu maˇ laˬ laˇ, chi kaꞈ teˇ g'aˇ suhˍ maˍ laˇ tuˬ nawˬ g'a. Laˇ huˍ maˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ tuˉ hpeuꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ gaˬ e la yoˬ mehˍ, gaˬ e la yoˬ le. Le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Chi kaꞈ yiˍ miˉ hpiꞈ teˇ maˬ yoˬ le, nawˬ pa chaꞈ ma le pa to. Maˇ heˆ laˇ, chaw kaꞈ hpehꞈ ceh law le. Ceˇ maiˬ, ceˇ maiˬ ve hk'aw teˇ pawˆ laˬ leh ca guˇ laˇ. Hk'aˬ nyi chaw maˇ jaˇ oˇ nyi. รับฝากมอเตอร์ไซค์ ceˇ haˉ. Pawˆ g'a k'ai ve cuˬ g'a chaw k'ai ve teˇ pawˆ, uˇ cuˬ teˇ hk'aˇ daꞈ la ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'ai. Haˉ g'a chehˇ laˇ mehˍ le, haˉ g'a chehˇ laˇ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ taˇ ngaw heˆ le, haˉ g'a chehˇ laˇ heˆ. Le, ดวงฤทัย ชมชื่น พฤกษา chi โรงแรม a le naˍ, โรงแรมสมายล์ล้านนา ceˇ le, โรงแรม hotel. Uˇ cuˬ k'ai gaˬ ve nawˬ cuˬ caˇ ve teˇ hk'aˇ. Cuˬ kaꞈ aˉ moˍ laˇ. Cuˬ kaꞈ shu chiˇ hpaw yoˬ le naˍ. Le nyi daꞈ jaˇ hk'oˆ. Mawˇ hawˉ ceh nawˬ. Hk'e te yaꞈ e. Aˬ miˍ nyi kuiˬ teˇ hk'aˇ yaꞈ mawˇ nyi. Chaw ma le naˍ. Mvuhˇ nyi mvuhˇ hawˉ cawˬ ve cuˬ. Ngaˬ te ha mehˍ laˇ. Ok. Awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ ca suhˍ maˍ laˇ piˇ haˍ le. Let's go. Laiˉ suhˍ te maˍ laˇ shaˍ. Suhˍ guiˇ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˆ. Lo, chaw maˇ jaˇ mehˍ hk'e te leh, kaˇ hk'ai g'a nyi te. Mawˇ, ทางม้าลาย teˇ hk'aˇ g'a k'oˍ hk'aˇ tuˬ le. Chi maˇ k'ai tcuh laˇ law. Awˬ shu tiꞈ baˬ laˇ leh. กดข้ามทางม้าลาย ใช่ ไม่มีที่จอดรถ ก็เลยให้ขับรถวนไปก่อน เดี๋ยวแล้ว Shu k'awꞈ laˇ k'awꞈ ngaˬ k'ai ve. A yaˇ, mehˍ ve, teˇ pawˆ lehˬ, suhˉ ve hku pawehˇ cawˬ cawˬ suhˍ k'ai laˇ yoˬ le. Loꞈ ve chehˇ ve cuˬ g'a tcuhˉ loꞈ e ve. Very beautiful. Awˬ hk'aw loꞈ e le nyi le. Paˇ ba yaˇ kaꞈ maˍ laˇ shaˍ. Mawˬ k'oˆ a le. Paˇ yaꞈ k'aw hoˆ a ve, yaꞈ k'aw hoˆ a ve law. Okay. Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ. Chi le ดอกทิวลิป ดอกทิวลิป Daꞈ jaˇ mehˍ chi. Le suhˉ ve chi awˬ baˬ mvuhˇ miˬ laˬ ve ดอกทิวลิป Daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ. Awˬ viˉ kaꞈ chi. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. ดอกทิวลิป le, สีชมพู kaꞈ. Maˇ hpawˇ ceˇ. Chaw guˇ tuˬ chehˇ maˇ jaˇ. Mawˬ laˇ ngaˬ hk'aw nawˉ. Daꞈ jaˇ suhˉ ve. มันเห็นหน้าเราไหม Ha htawnˍ kaꞈ htawnˍ gaˇ jaˇ, htawnˍ laˇ pawˍ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ. Paˆ k'awꞈ nyi le. Daꞈ jaˇ ceh tiˉ k'o hpehꞈ. Suhˉ ve daꞈ jaˇ heˆ. Oˇ le, haˉ nyi law mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ ve daꞈ jaˇ. Pehˉ tuˬ ma kaꞈ chehˇ la, pehˉ tuˬ ma. ดอกไม้สวยงาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะทุกคน กำลังพาชม ไหนแล้วเนี่ย ว้าว ทุกคน ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะคะ 193 ดอกไม้สวยมาก กดแชร์ให้หน่อยนะคะทุกคน ถ้าอยากกดแชร์ละหนึ่ง Hk'a hk'a suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ, hk'a hk'a suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. Suhˍ chaˆ na laˇ ve le, ดอกไม้สวยมากเลย ใช่ค่ะ ดอกไม้สวยจริงๆ Daꞈ jaˇ, oˇ nyi ca oˇ paˇ cawˬ ve. Daꞈ ceh daꞈ na nyi. A ca keu la mehˍ, hk'a hk'a suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. ประกาศจากกองอำนวยการค่ะ ขณะนี้เหลือเวลาอีก 30 นาทีในการเดินชมสวน และสวนจะปิดในเวลา 4 ทุ่ม ขอบคุณค่ะ Attention please, we will close the park at 10 p.m. There are about 30 minutes left to take a walk. Thank you. Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. สวยจริงๆ สวยจริงๆ ค่ะพี่น้อง Daꞈ jaˇ, daꞈ เนื่องจากอาจเกิดความเสียหาย และอาจเกิดอันตรายกับตัวท่านได้ค่ะ ท่านใดที่จะใช้ห้องน้ำ เรามีบริการด้านหลังสวน ซึ่งจะอยู่หลังสระน้ำศาลาไทยรัฐค่ะ และหากท่านมีความประสงค์ต้องการใช้รถเข็น ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ มีไว้ให้บริการที่กองอำนวยการการจัดงาน บริเวณศาลาไทยรัฐค่ะ Greetings from the Ambassador at the Park Public Park Chiang Mai. Please do not feel free to use the park. Walk along the road. สวย สวย Daꞈ tehꞈ daꞈ naˇ yuˬ chaw kaꞈ maˇ jaˇ. Oh, really? Yeah, I feel seems like cannabis is like legal, so people can start doing it, and people want to start doing it. Nyi chaw leh nyi sheˍ. I don't know. As a culture, สวยจริงๆ Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Suhˉ teˇ hawˉ ve le. Need to protect to winter, to snow. เทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ สวยมาก เนี่ย บอกเลยว่าสวยจริงๆ อยากให้มาดูกันในร้านนี้ daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le htawnˍ laˇ ve le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Là maintenant, le nord, c'est, ah, je sais que je rencontre pas la ville. Daꞈ jaˇ. Teˇ geh suhˍ maˉ la yoˬ mehˍ laˇ. loꞈ la leh awˬ g'aˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le, teˇ pawˆ lehˬ, tawˆ e yoˬ hehˉ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. วันที่ 3 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา ณ สวนสาธารณะน้ำบกใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีเพียงไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดโทร 093-359-4444 เชียงใหม่ขายรถไฟฟ้า สนับสนุนการจัดงานโดยสำนักงานนครเชียงใหม่ Come and experience the colorful natural flowers in the heart of Chiang Mai at the 46th Chiang Mai Flower Festival, Flower Wonders 2023, and explore the colorful natural Hk'e ma ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Tuˬ kaꞈ ceh maˍ laˇ yoˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ. Ca guiˇ la le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, hk'awꞈ nawˉ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le suhˉ ve, ceˇ ve pawehˇ lonˉ naˉ, มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve mehˍ le. Chaw shuˍ awˬ bon haꞈ k'oˆ ve awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le teˇ g'aˇ le le ca guiˇ ca nyi la mehˍ. Hk'e ceh yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ.